Pamiarsa, pandemi COVID-19 nénten wantah mawasana majeng ekonomi krama, nanging taler majeng widang pendidikan. Kahanan puniki ngawinang para pendidik ngaryanin inovasi mangda peserta didik sida nyarengin pamargin pendidikan. Rektor Unmas Denpasar Made Sukamerta maosang, ring tengahing pandemi COVID-19, paiketannyané mautsaha ngaryanin inovasi pembelajaran mangda sida becik pamarginnyané tatkala nlatarang majeng mahasisya. Dosén kaaptiang sida ngicénin materi majeng mahasisya malarapan nganggén piranti sané kaduénin. Tatkala pandemi COVID-19, pembelajaran teori janten ten dados pialang pendidikan. Nanging ring pembelajaran praktek, sakadi ring mahasisya Fakultas Kedokteran Gigi, tan sida nglaksanayang praktek anutin pawarah PDGI. Ring widang farmasi, pamargin pembelajaran praktek sida kalaksanayang magilir anutin protokol kesehatan. Kaaptiang praktek puniki sida mamargi becik tur mahasisya miwah dosén tan keni panglahlah COVID-19. Ya, di bidang pembelajaran, kami tentu sudah melakukan inovasi-inovasi, terutama bagaimana kita bisa menyampaikan materi ini dengan baik kepada mahasiswa, dan dosen itu selalu berpikir, apa namanya, untuk bagaimana materi itu bisa sampai dengan mahasiswa dengan perangkat yang kita punya. Jadi, kami serahkan kepada masing-masing dosen untuk memakai teknologi apa yang dipakai, yang penting itu materi. Memang kita akui kendala sekarang itu dari teori itu tidak masalah, cuma dari praktek itu yang sedikit ada kendala. Seperti kami di kedokteran gigi, kami tidak bisa melaksanakan praktek itu karena ada pertentuan dari PDGI tentang, apa namanya, mengambil pasien dan sebagainya. Di farmasi juga, tapi di farmasi bisa diatasi karena kami betul-betul bergilir mereka dengan tetap mengacu kepada protokol kesehatan, sehingga praktik itu bisa berjalan dengan baik. Tios punika, KKN tetep kalaksanayang nanging wantah matiosan. Ring tengahing pandemi, para mahasisya nglaksanayang KKN ring genahipun madomisili, antuk ngutamayang ngicén pangweruhan majeng krama indik protokol kesehatan pinaka usaha megat panglahlah COVID-19 saking transmisi lokal ring wewidanganipun. Ring widang pendidikan, mahasisya taler ngwantu SD, SMP, SMA ngicénin ajah-ajahan antuk daring. Saputra, Bali TV.